Сәлем достар, сендермен бірге мен Тима Кезет. Бүгін біз Дрем Лига ойнайтын боламыз. Кеттік ендеше. Міне достар, менің составым қазіргі қазының мотивы. Бүгін біз Арсеналмен ойнайтын боламыз. Міне, матч басталды. Міне олардың составы. Және мен составым көрсеткен бастар. Топ менде, мен бастайм. Достар, каналға лайк басып отырыңыздар. Сіздерге менде уже 21 подписчик болыпты. Соған рахмет. Және де достар, Ұлжан М деген каналға жазылып кетіңіздер, ол менің кластасым. Жақсы видео түреді, неше түрлі слаймдар туралы, штаб май сумки деген рубрика түсірген көп видео түреді. Достар, жазылып қойыңыздар. Үшінші минут уже. Менде атака. Жоқ. Бізде пике мастер. Достар, осы видеоның астына жазып кетіңдер. Енді Грени туралы сіздерге бак көрсетейін бе, или көрсетпей қойын ба? Егер де Грени туралы бак көрсетші деп жазсаңыздар, келесі видеода. Ой, кешіріңіздер, келесі видеода мен уже Грениден неше түрлі бактар үйрететін боламын. О, 1-0, Гаррет Бейл. Жүзінші рейтинг, достар. 1-0. Угловойдан тықтық. 27-ші минутында 1-0 бірінші тайм. Мұны алып алдық, Даниэлвис. Роналду қайтадан пас берді. Емес елді. Ой, қатыл қойдым. Топ менде емес. Енді маған атака басталды. Сары алмасам болды әйтеуір. Трабмирван. Ай, блин, Сара. Серге Рамс Сарға шығады. Сатов Абумянка травма. О, достар. О, Дехе, красавчик. Тащер Дехе. Жүгір. Удар. Достар, 2-0. Екінші голды Неймар Жуниор тықты. Я және де ол да 100-ші рейтинг. Қазір бірінші тайм бітеді. 1 минуттан кейін. Міне достар, екінші тайм басталды. 2-0 көріп тұрғандарыңыздай. Ой, білем басқа. Гол 3-0 достар. Екінші таймда басталса бір Роналду гол тығып кетті. 4 минуттың ішінде. Енді алып ал, бас бер. Достар, кімде Дрем Лигада Погба мен, ой, кімде Дрем Лигада Варатада Дехе бар, лайк басыңыздар. Және де комментарий жазып кетіңіздер. Достар, біліп тұрғандарсыздар, менде что Дрем Лига жайский емес екенін, менде взломный. Және де менде, егер де взломка болмаса, Роналду Месси болмаушы еді. Және де олардың бәрі 100-ге прокачан болмаушы еді. Чүкір-чүкір, Неймар 1-1.
Also Radim, ich finde das ein bisschen krumm. Oh, ich bin ein Schanzenboss-Karte. Wir haben da über Finchas in die Game. Radu Garasetta. Radu Garasabs, Radu Tibetan Baskat. In Aramina und da können die Solos das hätten. Das Stars, die regiert auch so in der Kala Finchas und der Belmessing Zier. Und da kann man gebeten, so soll Tibetan Kastarlan geschehen. Ich kann den Gortas nicht geben, Basa Viris. Финча саватыр көп тұрғанзарды. Және де оғылабайдан қалай оны айтығы керекен достар сіздерге келес видеода айтатын болам. Енді бас бер. Ой, енді мүнсе. Адин-адин, а жоқ. Наймарға бас бер. Бірін өтпе қалды баса Наймардың. Ой, мүнсе. Погба доптал бал. Красавчик. Енді жүгір. Бірін. Оларда Абу Миянг. Абу Миянг сатып алыпты. Оларда да ұзылам ойын. Не, оларда да ұзылам. Алып ал енді пеке. Қазір ұжы бітеді матч. Бірақ мен қалды. Бітті, достар. Лучшы игрокты Криштиану Роналду алды. Достар, каналға лайк басамыз, подписаться етеміз. Мен сіздер үшін кінде видео түсіруге тырысып жүрмін. Сау болыңыздар.